Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam pięknej niedzieli, pięknego, wspaniałego dnia. Chcę Wam pokazać wizerunek błogosławionej Marii Sagrario od świętego Alojzego Gonzagi. To jest karmelitanka bosa, dziewica i męczennica wywodząca się z Hiszpanii. Postać też mało znana, dlatego chciałem Wam pokazać i warto poczytać sobie o niej, bo też bardzo ciekawa postać. Błogosławiona Mario Sagrario od świętego Alojzego Gonzagi, módl się za nami. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.